Ka'ax b'u'un a milagro u b'etaj tu taanoo a la'o'o, ma' u tz'ajoo u yool tu pach a la'aji. Jab'ix ilik u yadaj a Isaíasa. Le'ek juntuul u yadaj u t'an a Dios uchiji, b'a'alo' ilik u b'etajo'o. Nuuchil, ma'ax mak u tz'o'ksaj a pektsil ti wadaj. Ma'ax mak u ch'a'aj u tojil k'uu' u b'etaj a nootsili. Ku t'an a Isaíasa. Tz'iib'a'an tun ti b'a'alo', mentäkä ma' tu paataloo' u tz'o'kes. Yan u laak' a tz'iib'a'an u men a Isaíasa. Le'ek a Dioso u b'etaj jab'ix u ch'oopkintajoo u wich a cristianojo. U tz'aj ti chichoo u pool ti'i ma' u ch'a'ikoo u tojil a k'uu' a tanoo u yiliki, ma'ax u tojil a k'uu' a tanoo u yub'iki. Ti b'a'alo'o ma' tu tz'eekoo u yool tu pach ti'i ka' aantab'äkoo. Ku t'an a t'an u tz'iib'taj a Isaíasa. Le'ek a Isaíasa u yadaj a b'e u men ak u yilaj ich jab'ix nämäl u muk' a Jesuso. I u tzikb'altaj yilik a la'i uchi. Ka'ax b'a'alo' ti tz'iib'a'an. Yanoo aj Israel u yat'äkoo a nukuch winiki. U tz'ajoo u yool tu pach a Jesuso. K'ub'etiki, ma' ta'achoo u yadik ti walakoo u tz'o'ksik a Jesús u men saakoo ti'i a fariseo u k'ab'a'oo u na'at ka jok'sab'äkoo jumpul ichil u yotoch a Dioso. Toptanoo u tuklik k'uu' a tan u yadik a cristianojo. Mentäkä tanoo u tz'o'ksik a Dios ich mukul. Ma' tanoo u tuklik wa jab'ix b'el u kaa aalb'äl u ki'il u men a Diosi. Pues te'i. Le'ek mak a ke'en u yool tin pach inene, ke'en ilik u yool tu pach mak u täka'atajen. Le'eko' mak tanoo u cha'antikene, ma' jadi inen a tanoo u cha'antiki, tanoo ilik u cha'antik mak u täka'atajen. U de'en oye' yok'olkab' ti'i ka insesilkunte u na'at a maka. Le'ek mak a ke'en u yool tin pacha, ma' tu kuntal u na'at ichil a ak'ä'ä. K'ub'etiki, wa yan mak a tan u yub'ik int'an, pero ma' u k'ati u tz'o'kese, ma' ak tan ilik intz'eek ichil u sip'ili. U de'en ma' ti'i intz'eekal a cristiano yok'olkab' ichil u sip'ili. U de'en ti'i ka insaalte a cristiano yok'olkab'a. Le'ek mak ma' u k'ati u k'äm'oolteene, y ma'ax u k'ati u tz'o'kes int'ana, yan u tz'ab'äl ichil u sip'il a la'aji. Le'ek b'oon a t'an inwadaja, le'ek b'el u kuutz'aa u sip'il tu yada a yok'olkab'a. B'a'alo' ti yan u men le'ek a Tatsili u täka'atajen, le'ek u yadaj ten k'uu' a kinwadä'ä. Ma' etel inmuk' inen a tan inwadiki. Jadi' walak inwadik a k'uu' u k'ati a Tatsil ka inwadä'ä. U men inweel ti le'ek a Tatsili u tz'aj u muk' u t'an. Etel u t'an yan u muk' ti'i u tz'eek a kuxtal a mayan k'in u job'olo. Ku t'an a Jesús ti chichi.